Sia dulu kah? Cina putiah lu. Putiah lu, ya? Agak runciang palo pion nah. Agak runciang nah, beda pado nan lain pion nah. Iyo, nyo mang model tu nah. Bawaan nah. Ah, alah. Jalan lah. Eh, ndak amuah sambarang jalan ko doh, Mak. Iyo. Pakai strategi ko mah. Ndak amuah sambarang onyok-onyok se ka muko tu. Meh sambarang-sambarang bangkek se mah main catur ko deh, gah. Nyo mah jo pion dulu, nyo pion dulu. Ya, Mak, anok salah, Mak, nonton anok salah. Kurang mamikia strategi. Lah itam je jalan, lah itam. Dah, mau itam-itam dulu dah tu. Ni putiah peraturan dulu, Mak. Putiah main dulu. Ni itam sen dulu. Tengok, tengok. Ah, lo main skak tu ko. Ndak amuah, ko sinan ndak amuah. Baco langkah awak ni. Deh. Jan sampai tabaco langkah tu di den beko. Den bisa ampek kali mati di den beko nah. Ciek je lah jo jalan. Baa kau baco langkah awak tu? Yo saba, iko pamainan strategi ko mah, Mak. Pakai strategi nah, sambarang-sambarang maju sen tu. Kok ulah tangga yo sambarang maju. Dah, sasak lagi mah. Pipis talu, pipis. Pipis lah. Aduh, ambil mak pipis. Memang di lunau mah. Anu juo lai. Ajo mananti lai, ha? Bapikia lah, Mak. Iyo. Ni satiok langkah tu mah diparetong lah. Iyo. Ha. Dipikia jalan urang sado ko, dipikia beko nah. Nak misah sah apo sen, alah isah asal. Iyo, bukak partamo ka dak ka payah bana, kan pion maju dulu. Ndak ado nan tantu namonyo tu. Ko manga namo gilo betul? Ko lah sajam ah, nak sajam labiah lo sajam lah. Main catur. Yo main catur malangkah lah, lah ya, yo lah. Itu dipikia. Ayo nanti lah, ikuti pikia, ikuti pikia. Bilo ko sudah betek ko? Cek panjang sen. Hilang konsentrasi urang dia. Ndak nak main kalian mantuk ko. Ndak nak main kalian tu rumah. Eh, itu kemana, Bapak? Lah, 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 lah. Lah, cak dia manjual anak di rumah lah. Tapai, tapai. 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 Iyo, tapai. Oh, tapai. Pemain baru. Pemain baru. Ha, kan? Eh, kalah. Kalah, Bang. Eh, pemain baru sosok aku. Oh. Eh, Bang. Duduk, Bang. Boleh lah, Bang. Bang. Ha. Mano ni kah? Di pos kah? Siko. Ya. Ndak tangah ko deh. Sudah siko. Siko. Pinggu lu. Kargo den tadi nah. Tak taparatian den tadi. Bisa ulang liak. Nampak bisa ulang liak. Ma bisa, ndak bisa. Ndak bisa ulang-ulang. Kua, kua. Kua lu dak? Santai lu dak? Sudah tangah. Sudah tangah. Lamo lah. Lamo lah. Eh, tunggu dulu, perhatian lah, Mak. Ni nak mas sembarang. Iyo. Payah cari gambar mah. Ah, saparuah sapasang lah. Saparuah sapasang. Raso manunggu kayu rabah mah. Ya. Saparuah. Terus. Oh, tak seru dak? Salah dak? Sudah tangah. Sudah di tangah. Tunggu dulu. Siko sajo. Siko. Tapi dia nggak ragu dak, seperti itu dak, entah dak. Langsuang lah pasang. Jan teori-teori bana. Langsuang lah. Eh, pi, tunggu lu, ko kalah kah? Gambar ko, gambar den kongsi duo nyo. Iyo. Mohon maling. Payah napian. Den takiliak lah mato den tadi, ragu den di antaro tangah, tangah, ko ndak iko, ko ndak iko, ragu den tadi nah, dok. Itu. Itu barek ati den kamari yo. Ko yo? Iyo. Sang tu lah. Sang tu. Tapi cak den, cak tak japuik jo tambanak cak dok. Dia agak banyak mana awak. Iko ado lah yo. Lah abih sado. Rumah den ado. Bakasi latak saparuah. Malah nyapuik lagi ni kah? Sagalo jawi sado. Iyo kan biaso sih. Iko manang mah. Den yakin den iko mah. Ndak nak main kalian mah. Kini kalian main lah. Pindah kalian main siko. Lamo nah, entah. Agak angin lah, sangkuik lah tali den. Basauah lah nyo, ha. Ngoncian tu Woi, si patuang baranjak situ, takuik lauak. Nyo sato lo awak mangaji. Woi. Nyo nak mintak lah ko mah. Kok dapek lauak nyo, nyo mintak lah ka awak ko mah, si patuang tu. Den sato manciang tadi mah. Kan sato den manciang tadi mah. Nah, itu kecek tu mah. Agak payah kini, sek baa ko agak payah. Cek panjang sih. Manggarete lai, ndak nak manyangkuik. Iyo. Ah, manciang. Makan. Mahal lagi. Dah, dah, dah. Ah. Dari ma dah? Tolong maisi aia sok galon tu, cek, ah. Misalnyo dak pandai. Yo, itu karajo laki nah. Tolong, Tek. Campak nu. Ha, sudah. Ulang kecek dah, Lik. Eh, nak. Itu se karajo ndak lah pandai. Tabuik lah itu karajo. Taserak dah. Astagfirullah, yo lah kito, ya, ndak ado nan tantu. Ndak ka mungkin cito bamasuak, kan? Ndak cito caro deh. Sak lah kini nah. Wah, caliak deh nah, model ko caro ha. Kama bangkek? Minum barantai makin. Itulah, langsung lah komen. Alah, lah, tanang. Iya. Caliak. Kak Runjing. Sia ni? Kak Runjang apo lebih ni, ai? Kak Runjang lah, beda pado nan lain pion ni. Dia memang model tu. Pembawaan. Jalan lah. Langsung. Ni ndak masuk. Matilah. Catur. Pakai strategi ko mah. Ndak mau sembarang onyok-onyok tu ka muko tu. Nak mangecek, nak mangecek ni payah lah. Tasambi sangat. Dak itam je jalan. Ni putiah lu. Dari mana ni? Ya, itu. Iya. Ih, main dulu. Nih, dalam sini. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Tidak kok tak galak, Mak. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Jan sampai tabaco langkah tu di den beko. Den bisa ampek kali mati di den beko tu. Ciek je lah jo jalan. Baa kau baco langkah baa tu. Yo, dari situ bungkus, eh. Oh, lempek dah. Baik, baik. Ndak nak main kalian mau tu ko. Caliak jam, caliak jam. Oh, caliak jam. Mak, ando baco sajam kan tadi. Ndak nak main kalian tu ko. Ndak nak main kalian tu rumah. Eh, itu kemana, Bapak? Dah, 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 dah. Cak dia manjual anak di rumah dah. Itu, ndak. Itu lah, Pek. Ha, separuh. Separuh dulu. Langsung kayu rabah. Baru. Oh, tak sini, tak. Salah, tak. Sini, sana. Sini. Tunggu dulu. Tunggu. Tunggu dulu. Cukup dulu. Tadi nggak ragu, tak? Sakit. Anak 4 tahun tadi tu. Nampak. Pokok sudah itu tu den pai lah. Mak pindah balik. Kalian main tu. Ha, ambo pai. Ya, pasang salah. Aku main bisa lah. Kat dulu, satu motor. Mana? Tiga. Apa ya? Sang dulu. Sang dulu. Atau awak tambah gambar, bah. Capok gambar cak ni. Kita banyak mana awak tu. Capok gambar rumah. Ikun dulu. Tak ada lah. Lihat tu. Itu, itu, sorry, Mak. Sorry, Mak. Lapeh. Itu lah.